Lift Army, ki manier? Korek, ankor enn fwa, Hemish Ramdari, depi Lift. La, zordi ki tem mo pou aborde, se tou sinpleman, mo pou explik zot kouma devlop enn misk, e osi, an part 2, mo pou explik zot kouma pou kre enn program e ki bann konsiderasion bizin fer. Alor, si zot anvi pran kontrol zot prop training, zot prop lekor ek zot prop lasante, e pa bizin depans zot kas, al rod personal trainer, al aste program, et cetera, zot mem zot kapav fer sa pou zot mem, ok? Me bon, vwala, sa blueprint ki mo pou donn zot la, sa se mo version, mo vi, e mo gagn bien bann bon rezilta avek sa. E mo pa trouv okenn rezon ki fer mo pa kapav partaz sa avek zot. Ok? Bon, vwala enn tipe la, ti tablo. La ki nou pou dir la, se nou bann, ena kat staz dan enn misk, ok? Li ena power, strength, hypertrophy, avek ena landirans. Mintnan, sa kat staz la, ok, li inportan pou enn devlopman enn misk, ok? Si ou premie staz pa ase solid, me ou deziem staz pa pou tro korek, ou trwaziem staz pou pli dan dife, katriem staz, pa koze, right? Alor, se tre inportan pou ki sa kat staz la, ok, zot ena enn bon fondasion, enn zoli preparasion, e osi ki li inportan ki ou kone kan pou transition depi premie staz pou al deziem, trwaziem e katriem. Koumsa ou gagn zoli devlopman sa misk ki ou pe travay la. Ok, mintnan, premie staz, power. Power, ena plizier definision pou power. Enn definision ki mwa mo kontan, se tou sinpleman ki konbien lafors ou kapav kree dan bien tigit letan. Li koumadir ou fer enn rep koumsa, baw, vit, vit, rapid. Ki maximum pwa ou kapav fer, sa power. Mintnan, mo pou koz lor strength. Strength, se tou sinpleman konbien lafors ou ena pou ou kapav overcome enn rezistans. Ok? Savedir la, deza, li enn tipe diferan. Alor, misk la, li, pou li kapav diferansie ant sa de la, vedir li kapav react dan de diferan fason la. Savedir misk la, right? Pa zis dan enn sel fason li bizin travay. Mem misk bizin travay dan de fason la. Mintnan, pa bliye, ena ankor trwa, kat la. Trwaziem staz, hypertrophy. La, nou pe fer, nou pe ogmant groser selil dan sa misk la. Alright? La, trwaziem impetus la, lor mem misk. Landirans, se, vedir, pandan konbien letan, ok, ou kapav pous enn pwa, ok, avan ki ou koumans fatige. Alor, sa se sa kat staz dan muscle development la. Ok? Mintnan, sak staz, li ena so nimero de sets, avek so prop nimero de repetitions. Ok? Avek li ena so bann rest times, avek li ena so bann maximum repetition loads, me sa li pou vinn enn tipe pli konplex, mo pou gard li tre, tre, tre sinp, koumsa zot tou, tou, tou kapav fer li. Dakor? Mintnan, bien bon. Repetition range, ok? Mintnan nou koz power. Power, li, tou sinpleman, ou rep range bizin ant 1 ek 4, ok? Pa boukou, pa plis ki sa an term de repetision. Dakor? E pou strength, ok, e ou gagn nimero sets. Aster bann sets, bon, li kapav trwa set minimum, avek li kapav al, tou depan konbien letan pou train, e ki lintansite, a linfini, hein. Ou kapav fer trwa sets, ou kapav al ziska 10 sets, 20 sets, 30 sets, li vini, me mo gard li zis sets normal, zot swazir konbien sets zot anvi travay, me rep range la ki very, very important la. Alright? E la pou hypertrophy, alright, nou ena 8 a 12 reps, e pou landirans, li 15 reps a monte. Ok? Mintnan, li ase lozik pou konpran ki si ou pou fer enn sel repetision dan power, konpare avek 15 repetision dan landirans. Biensir, ou kapav met pli boukou pwa kan ou pe fer enn sel rep. Ok? E pou bizin met bien tigit pwa pou kan ou pou fer 15. Alor, la ou fini trouve ki ou pwa, li pou bizin varye depandan ki staz e ou kapasite pous sa zefor la si. Right? Me li tre inportan, dan sa kat staz devlopman la, sirtou bann tranzision la, right? Kouma ou pou servi li? Savedir, si ou pou fer enn program, ou pa kapav nek dir, "Wi, mo fer chest 3 par 10, mo pou fer zepol 3 par 10, back, squat, lot, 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 3 par 10, 3 par 10." Me eski partou bizin ipertrofi la? Me pa korek. Ou bizin ena bann imbalance. Bizin ena sertin plas dan ou langaz, bizin travay landirans la avan. Ok? Parski si ou pena landirans alabaz, right? Be, kouma ou pou kapav fourni sa misk la loksizenn? Alor, ou bizin ena ase landirans, parski li kre bann kapiler dan misk la. Se sa li tre inportan. Se poukwa ou pa kapav nek ena enn program ki zis 3 par 10 lor tou zafer. Bizin, bon, biensir, pou ena bann moman, ou kapav argue ki, ok, nou pe fer ipertrofi, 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 be nou pou focus zis lor la. Tre bien, me pa res lor la tro lontan. Sinon, zot pou koumans plato, ok? Mintnan, zot bizin kapav idantifie a ki moman, be, eski mo ena, kan mo pe fer 10 reps, eski mo lazam pe gagn ase loksizenn? Si li pa pe gagn ase, be lerla, dan plas fer 3 fwa 10, ok, zot fer, dizon, enn kantite sets, right, zot fer travay landirans, savedir zot fer sets fwa 15 repetision plis. Zot bes pwa la, zot prodwir pli boukou kapiler. Apre, kan zot ena ase solid, right, lerla zot real lor 3 lor 10 la, right, lerla zot get enn kou, zot kapav pli fourni misk la ek loksizenn pou li kapav kre groser dan so selil. Ok? Se poukwa sak staz inportan. Ok? Mintnan, normalman, nou koumans par landirans avek nou monte, li vinn dan sa direksion la. Right? Koumsa, ninport ki misk ki nou travay, li bizin pas par so faz de landirans, li bizin pas par so faz de ipertrofi, e li bizin pas par so faz de strength ek power. Lerla, kan ou fini ariv ziska lao, ou reamenn li la, anba. Si, dizon, ou landirans, ou koumans li, dizon, 10 kilo. Right? Aster, letan ou vinn lor power, ou pe fer, dizon, 50 kilo. Ok? Mintnan, kan pou refer sa laliny la ankor, kan ou pe sanz program, letan ou revinn anba, ou pa servi 10 kilo, ou kapav lor 20 kilo, ou pe koumanse. Parski ou ogmant sa power la, sa strength la, landirans ek ipertrofi la. Alor, ou vinn pli for. Lerla, ki ou fer? Ou remonte ankor. Right? Me sa bout la, ou vinn, dizon, 70. Right? Letan ou redesann, rekoumanse. Me ou kapav koumans lor 40. Ok? Aster, li ogmante, ogmante, ogmante. Ok? Se dan sa fason la, ou bizin get muscle development. Mintnan, si ou mal, right, se sa ki very tricky avek sa, hein. Si ou mal fer li, right, ou riske gagn bann debalans miskiler, ok? Ou kapav perdi lamas miskiler, ou kapav ogmant ou body fat, ok? Alor, li tre inportan pou gagn sa bann sik la, right? Bien, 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 dan so lord ki bizin, dan so bann moman ki bizin osi. Right? Mintnan, biensir, nou ena bann rest times. Rest times tre inportan, ok? Li pa tro korek ki nou trenn toulezour, ok? Nou pa kapav fatig lekor la, parski misk la, li, ofet, kan li grosi, se pa dan gym. Dan gym, nou rol, se desir misk la. Right? Kre bann micro tears. Me mintnan, kan nou al repoze, ok, kan nou pe dormi sirtou, nou lekor lans bann kemikal dan nou servo ki redwir kortizol e osi lans bann growth hormones osi, kan nou pe dormi. Bien, bien natirel, right? Me mintnan, ou bizin gagn sa rest time la, right? Me mintnan, pa ve dir ou trenn chest zordi, apre dan 8 er tan, ou retrenn chest ankor. Non, ou bizin les li repoze omwin 24 a 36 er tan. Right? Me mintnan, si ou pe trenn dan enn fason natirel, ok, savedir si ou pe manze, ou pran protein, la, an se moman, ou bizin, mwa, mo rekomande 24 a 36 er tan gap, ok, ant kan ou koumans retrenn sa mem misk la, ok. Par kont, si ou pe pran bann enhancements, ok, la, an se moman, ou kapav redwir sa rest time la. Parski sa bann enhancements la pou ed zot recover boukou pli vit, ok. Alor, ou kapav dir, bon, be mwa, mo bizin zis 24 er, ouswa mo bizin zis 12 er tan avan mo kapav retrenn enn muscle group, ok? Me sa, se selman zis lor enhancements. Mintnan, seki inportan osi, kan ou pe fer sa bann kat faz miskiler la, ou bizin pran kont, ena so nitrision osi vinn dan sa, parski ki fer, sak faz servi enn diferan kalite lenerzi avek enn diferan kalite demann dan nou lekor. Premierman, si nou pe fer power, nou lekor li, li pou servi, biensir, protein avek nou bann fats, ok? Me osi li servi ATP avek creatine phosphate system, ok? Sa se enn internal energy sa, right? Me selman di moman ki ou bann protein, ou bann fats, right, on point, la, pena problem, li pou ed e li pou support sa muscle development la, right? Mintnan, si ou pe fer kote strength, li plis protein ek fats, ok, predominantly, ok. Kapav enn tipe carbs ladan si ou bien bizin, me li pa tro neseser. Sa protein ek fats la, li bizin osi on point pou kapav develop sa strength ki ou pe rode la. Mintnan pou ipertrofi, ankor enn fwa, protein ek fats, ok, me osi ou bizin enn tipe carbohydrates osi. Ou pa bizin gran kantite an term de gram, tipe ba, manz bann low glycemic index carbohydrates pou ed zot. Kan zot pe fer landirans, zot fer protein, fats, e osi, right, zot manz enn tipe pli boukou carbohydrates, ok? Sirtou low GI, kouma dabitid, parski sa zot pou bien bizin. Right? E rapel bien ki pou protein, konbien protein enn dimoun bizin? Li bizin ant 1.5 a 2.5 gram de protein par kilo de pwa ki zot fer. Ok? E pou kote fats, li bizin omwin minimum 20% zot metabolic rate, ok, an term de gram. E pou bann carbohydrates, sa la, li pou depann lor ki bi ou pe fer, swa ou pe travay landirans, hypertrophy, strength, power, lerla ou pou varye li ar sa. Ok? Bon, vwala pou Lift Army, vwala koumansman, ok? Ki pe ariv dan mix la, ok? Ki kote nitrision e ki fer inportans so bann rep ranges la, right? E la, sa ki mo pou fer dan enn deziem parti, mo pou explik zot kouma fer program creation lamem. Dakor? Me li tre inportan pou zot konpran sa baz la avan ki mo al explik zot program creation, parski mwa, mo panse li enn bon lide, si kan zot pe fer zot program, zot konpran kifer zot pe fer li. Ok? Zot pa vinn fer li parski zot panse li bon, me la, si zot servi sa blueprint la, zot pou kone li pou bon. Ok? Bon, Lift Army, mo espere zot kontan ti video la. Ok? Pran kont part 2 pou sorti biento. E mo swet zot tou enn bonn zourne. E take care. Lift Army, bless.